এটা বন্ধুত্বমূলক আৰু সৌহাৰ্দ্যমূলক পৰিৱেশত আলোচনাত মিলিত হওঁ। আলোচনাত প্ৰথম ইছ্যু আছিলে যে আমাৰ যি সীমান্ত বিশেষকৈ সীমান্ত অঞ্চলত হোৱা বিতৰ্ক 6টা অঞ্চলত আমি অৱসান কৰিছিলোঁ, বুজাবুজিৰ চুক্তি স্বাক্ষৰিত হৈছিলে। তাত আমি 15 আগষ্টৰ আগতে বাউণ্ডৰী পিলাৰ মৰাৰ বাবে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। মেঘালয়ে কেইটামান এৰিয়া আমাৰ পৰা বিচাৰিছে নতুনকৈ এখন গাঁও, কিন্তু লগত এইটো আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে যে তাৰ বিপৰীতে সম পৰিমাণৰ মাটি তেওঁলোকে অসমক দিব। আমি এই বিষয়ত এসপ্তাহৰ ভিতৰত এটা সিদ্ধান্ত ল'ম। পিলিংকাটা এৰিয়াক বাদ দি বাকী 5টা এৰিয়াতে আমি 15 আগষ্টৰ আগতে বাউণ্ডৰী পিলাৰ যাতে মাৰিব পাৰোঁ, তাৰ বাবে দুইখন চৰকাৰে প্ৰচেষ্টা চলাবলৈ আজি সন্মতি প্ৰকাশ কৰে। পিলিংকাটা এৰিয়াত অলপমান ইণ্টাৰপ্ৰিটেশ্যনৰ সমস্যা আছে, যদিও আমাৰ মাজত এগ্ৰিমেণ্ট আছিলে, কিন্তু বুজাবুজিত অলপ সমস্যা আছে। তাৰ কাৰণে দুইখন চৰকাৰৰ জিলা আয়ুক্ত আৰু এবাৰ বহিব আৰু আমি চেষ্টা কৰিম অকণমান যি বুজাবুজিৰ প্ৰশ্ন আছে তাকো যাতে আমি সমাধান কৰিব পাৰোঁ। অসম আৰু মেঘালয়ৰ সীমান্তত কুলচিত এটা জলবিদ্যুৎ প্ৰকল্প নিৰ্মাণ হ'ব পাৰে। 55 মেগাৱাট তাত বিদ্যুৎ শক্তি উৎপাদন কৰিব পৰা যাব। বিদ্যুৎ শক্তিতকৈও ডাঙৰ কথা যে কামৰূপ আৰু গোৱালপাৰাৰ এটা বিস্তীৰ্ণ অঞ্চলত জলসিঞ্চনৰ বাবে পানী পোৱা যাব। এই প্ৰজেক্টটোৰ ক্ষেত্ৰত আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে অসম আৰু মেঘালয় ফ্ৰেণ্ডশ্বিপ প্ৰজেক্ট হিচাপে ইয়াক আমি নিৰ্মাণ কৰিম, কিন্তু তাৰ আগতে স্থানীয় ৰাইজৰ আমি মতামত ল'ম, কাৰণ প্ৰায় 10খন গাঁও ডিছলোকেশ্যন কৰিবলগীয়া হ'ব। গতিকে গাঁৱৰ ৰাইজৰ লগত কথা পাতি তেওঁলোকৰ সন্মতি লৈ আমি ভৱিষ্যত কাৰ্যব্যৱস্থা আমি আগবাঢ়ি যাম। গুৱাহাটী মহানগৰীৰ বানপানীৰ ওপৰত আজি প্ৰথমবাৰৰ বাবে অসম আৰু মেঘালয় চৰকাৰ একেখন টেবুলত বহে। অসম চৰকাৰে সম্পূৰ্ণভাৱে কেনেকৈ গুৱাহাটীৰ কৃত্ৰিম বানপানীত আমি 3টা পইণ্টত মেঘালয়ৰ পৰা বহুত পানী পোৱাৰ কাৰণে গুৱাহাটীত কৃত্ৰিম বানপানীৰ সমস্যাৰ সৃষ্টি হৈছে, তাক এটা আমি প্ৰেজেণ্টেশ্যনৰ জৰিয়তে তেখেতসকলক বুজাব চেষ্টা কৰোঁ। মেঘালয়ে আমাৰ কথাখিনি সম্পূৰ্ণভাৱে বুজিছে, কিন্তু তাৰ লগে লগে এইটো কথা যে এই গোটেই পাহাৰবিলাক ব্যক্তিগত মানুহৰ, মেঘালয় চৰকাৰে তাক কিমান শাসন কৰিব পাৰে, তাক কিমান ৰেগুলেশ্যন আনিব পাৰে, বিষয়টো পৰীক্ষা কৰিব লাগিব। আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে নৰ্থ ইষ্ট স্পেচ এপ্লিকেশ্যন চেণ্টাৰ, যিটো আমাৰ 8খন ৰাজ্যৰ উমৈহতীয়া অনুষ্ঠান, এই অনুষ্ঠানটোৱে খানাপাৰা, বাহিনী, জুৰিপাৰ আৰু যোৰাবাট এই গোটেই অঞ্চলটোৰ ছেটেলাইট মেপিং কৰিব। ক'ৰ পৰা পানী আহে, কেনেকৈ পানী যায় তেওঁলোকে তাক চাব। 3 মাহৰ ভিতৰত আমাক ছেটেলাইট মেপ দিব আৰু তাৰ পিছত এই ছেটেলাইট মেপৰ আধাৰত কেনেকুৱা ধৰণৰ ইণ্টাৰ ষ্টেট প্ৰজেক্ট ল'লে দুইখন ৰাজ্যই কেনেকৈ যৌথভাৱে সমস্যাটো সমাধান কৰিব পাৰে, তাৰ বাবে গোটেই কথাখিনি আমি IIT ৰুৰকীৰ ওচৰলৈকে লৈ যাম আৰু IIT ৰুৰকীয়ে আমাক যি এটা সমাধান দিয়ে সেই সমাধান আমি বাস্তৱত ৰূপায়ণ কৰাৰ বাবে চেষ্টা কৰিম। মই মেঘালয়ৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ জনাইছোঁ যে প্ৰথমবাৰৰ বাবে মেঘালয়ৰ মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে গুৱাহাটীলৈ আহি গুৱাহাটীৰ সমস্যাৰ সম্বন্ধে তেখেতে বুজ লৈছে। মেঘালয়ৰ মন্ত্ৰী পল লিংডো, গোটেই মুখ্য সচিবকে ধৰি, আৰু আটায়ে এটা কথা অনুভৱ কৰিছে যে আমি দুইখন ৰাজ্যই কিবা এটা কৰা উচিত। আৰু মই ভাবোঁ আজিৰ দিনটো আমাৰ বাবে এটা স্মৰণীয় দিন। অন্তত বহুদিন স্থবিৰ হৈ থকা ব্যৱস্থা এটাক আজি আমি কিছু আগুৱাই লৈ যাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। Dear friends, as stated just now by the Honorable CM of Assam, Dr. Himanta Sharma ji, on his invitation, we have come on behalf of the state of Meghalaya, as the government of Meghalaya, to discuss 3 very, very important and crucial issues. Assam and Meghalaya in the past have demonstrated that we are very open to discuss different issues. Problems will always be there, challenges will always be there. What is important is that we must discuss and try and find solutions to the problems.
Today is another example of that commitment that is shown both by the Assam government and the government of Meghalaya. As stated by the Honorable Chief Minister of Assam, when it comes to the project of Kulsi, it's a project which is clearly a win-win situation for both the states. Whether it is power production, whether it is irrigation, or whether it's development of tourism. In all three fronts and many more, both the states will benefit. And hence, we have decided, with the condition, of course, that the people living in those areas will be taken into confidence. Discussions will be held with them, and we'll find a way forward on how we could take this project ahead. And today, in principle, both the governments have decided that we will work together as also a symbol of our Assam and Meghalaya friendship, that we will try and move this project forward. And in principle, we have decided that the work will start, starting with consultation with the people living in those areas. Regarding the issue of the floods in Assam, it's a major concern, as we know that in the last many uh, days and months also we have seen that flood has been an issue in Assam, and rain also is playing, of course, a very critical role in terms of climate change. So the challenges are much more than what was before. And hence, it is important now that both the states must put their heads together and find a solution. While Assam faces the challenge of the floods that are coming in, Meghalaya also has got its concerns in terms of the different economic activities, livelihood activities, and overall economic growth, as mentioned by the Assam Chief Minister. And hence, how could we work together so that we are able to find a solution to minimize the impact of the flood in the city of Guwahati, and yet at the same time be able to address the different concerns that are there for the people of Meghalaya. We have decided to work together. We have decided to approach NESAC to do a detailed study in terms of the entire satellite imaging, whether it is of the different forest area, whether it's the different water flowing, whether it's the different areas of water logging. Once this entire detailed study is done in the next 3 months, we will then approach agencies like the IIT Roorkee to further then break that analysis into actual steps that we could take to find a solution that would be able to implement for both the states and be beneficial for both the states, vis-a-vis reduce the flood problems in Guwahati to a large extent, and at the same time take care of the concerns that are there for the state of Meghalaya.